Disuruh main basket, malah ngajak Garderdor. Ja Morant, aka El Pistol, lagi-lagi bikin ulah. Mungkin si jemuran ini punya obsesi sendiri kali ya sama gangster. NBA ngeinvestigasi, Doi mungkin karena gestur yang Doi tunjukin tuh, kayak pegang senjata alias kriminal. Gak sendiri, Doi nunjukin itu buat Buddy Hield. Karena mereka yang saling Garderdor, Buddy Hield juga diinvestigasi. Infonya sih, si Buddy yang mancing duluan guys. Kepancing lah itu si jemuran, dikeluarin lah itu pistolnya. Gak tobat-tobat asli ini si jemuran. Dulu sih pernah kena kasus gara-gara senjata api nih orang.